ilaquttat angalaqatiginerannut billetsit. Hotel Arctic. Hotelimiinnerit, neriniartarfimmiinnerit, minibarimillu atuinerit, Landskarsip aningaasaatai atornerlullugit akilerneqartarsimaneri ukunani pappilissani takuneqarsinnaapput. Naalagaaffiup akuerisaanik kukkunersiuisoqatigiit Deloittekkut pappilissat nammineq pigisassatut isertuulluinnagassatullu kukkunersiuinermut ataatsimiititaliami ilaasortanut pappilianngorlugit septembarimi tunniuppaat. Pappilissallu tusarfiit tutsuiginartunit aaqqissuisoqarfiup pissarsiarai. Taanna suliaq aallartikkakkuli takusinnaavara, qanoq annertutigisumik aalassattoqassasoq pappiliaq, sitsip qulaaluaanili taanna takugakku, ilisimasimavara qanoq qisuariarnerit ikkumaartut kisiat uippallernaveersaarpunga. Naalakkersuisut siulittaasuata malittarisassat unioqqutillugit 106.363 koruuninik Nunatta Landskarsianut akiligassarisimasani aatsaat akileeqqusissutit tallimaasut pereerlugit septembarip arfineq-pingajuani tamakkiisumik akilersimagaa pappilissani ukunani atuarneqarsinnaavoq. Ja, eller en kvittering og den slags. Naalakkersuisut siulittaasuanut akileeqqusissut siulleq siorna juunip 26-ani nassiunneqarsimavoq. Tullia septembarip 24-ani juullilillartorlu decembarip 23-ani akileeqqusissut aamma nassiunneqarluni. Sulilu ukioq manna Nunatta Karsianut akiligassaqarmat akileeqqusissummik februarip 21-ani nassiussiffigineqarpoq. Naggataagullu aammaloorlugu akileeqqusissut aasaq manna nassiunneqarpoq. Suliaq ilungersunartutut isigalugu ataatsimiititaliami suliarisimavarput Inatsisartunut ilaasortanut ilisimatitsissuteqassalluta nunatta aningaasatai taamatut atorneqannginnissaat siunertaralugu aamma killiliisimalluta. Assersuutigalugu siorna maajip 28-ani ilaqutariinnut billetsit katillugit 85.488 koruunit akiliutigineqarsimasutut nalunaarsorneqarsimapput. Uagut kukkunersiuinermut ataatsimiititaliami suliassaq taanna ilisimaleratsigu pinartutut suliarisimavarput. Ukioq mannali aamma Naalakkersuisut siulittaasuata ilaqutaasa angalanerat ilanngullugit Landskarsimiit malittarisassat unioqqutillugit akilerneqartut uani atuarneqarsinnaavoq. Ilaatigut februarip 19-ianni ilaqutariinnut billetsit 26.217 koruunit Landskarsimiit akilerneqarmata. Nammineq aningaasaatit tamatuma atorneqartussaapput, uani namminersorlutik Oqartussat aningaasaataat atorneqarnatik. Aleqa Hammondimullu tunngatillugu suliat ulluni makkunani oqallisaasut taakkuinnaanngillat. Nunatta naalakkersuinikkut siuttua Aleqa Hammond siullermeerluni aningaasaatiminik aqqutsinerlunnerminik takutitsinngilaq. Taannami 1996-imi aningaasanik atornerluisutut eqqartuunneqarluni akiligassineqarpoq. Aleqa Hammondip marsimi aprilimilu 1995 dankortini imaqanngitsoq atorsinnaanngitsorlu Hotel Qaqortumi arfineq-marloriarluni fluesmækkimik pisagaat atorlugu 5.100 koruunit nalinganut akiliutigaa. Tamannalu 3.000 koruuninik pineqartumut akiligassiissutigineqarpoq. Tamanna ukioq kingulleq Aleqa Hammond ukiup affaa naalakkersuisunut siuttooreersoq danskit aviisianit Berlingskemik qulaajarneqarpoq. Pisoq alla maajimi 2008-mi pivoq, taamani Aleqa Hammondip aningaasaqarnermut naalakkersuisuuvoq, Inatsisartunullu naggataarnersiorneqareersoq aalakoorluni sivikitsumik tarsareerluni niuvoq, akiliumanngimmallu tarsartitsisup politiinut tunniuppaa. Pisorli eqqartuussivimmut angutinngilaq.